E schon ei capitò. Ina matta po betg ple sa tegner sur l'ava. I vala da ger, ma andretg. Agid! Agid! E perquei treneschan ellas mintg'emda ed antschever entschevani cul fundamaint. Che numer es il 14 14? Lega. Lega. El 144? Ambulanza sì? Na. No. L'ambulanza, precis. El 107? Polizia. El 145? Taxi. Bravas. Er sch'ils numers èn impurtants, trenò vegn anc bler dapli. Also eu büttan ils platins e minchün piglia uschè bger scu ch'el riva. Esi bun? Hai. Per nudadras da salvamaint ei important ch'ellas se saintan bain ainten ed er sot l'ava. Schio soni logic betg salvar insatgi chi è veda sanientar. Cioè üna persuna va proprio suot chi nu riva pü sü, ch'els vezzan ella, cha em'orientaziun suot ova, cha nu clappan svess temma. E questi sun ils, ils exercizis per che chi fain sul palumbir. E sper il sfunsar bain ei er important da saver scu e cun tge ch'ins po gidar a sesez tar in salvamaint. Chappem er büttar aint üna buttiglia da pet, ün töch lain, tuot chi noda agüda da salver a qualchün. Ed er sch'il motiv dil trenamaint è seriox, las mattas vegnan surtut pil plascher. Ha chat cool il palomber ed giuver culla balla ed nuder culs oters. E chat cool a nuder halt ed a uschè fer il parkour. Mia sora l'aveva già fatg e lura dit prova far ün'ota. Fai. A che uschè il pli cool vidlonder? Esser a l'ova e savair salvar lura qualchün. Salvar dessen i dentant angal en oter uffant e mai en carschia. Quei fiss numnadamain ple privel chi agì. Ed els imprenden in serbi ed il salvir or da l'ova be faints. Qui giains era ad els chi dessan prüm fer attenziun sün se stess e zieva ir a salver imprenden eir da da clamer otra liet, cha els nu ris-chan da salir aint, cha qualchün oter vegn e güda ad els, que imprenden eir. Sch'i fiss dentant eneda schi giunsch chi en oter uffant sanientess, fissen las nudadras da salvamaint engiadinesas preparadas bain e savessen exact che far. Va clamer la ambulanza. E schi ho a mincha cas che numers ch'ellas vessen da clamar.